2006 Nexia birden kóremiz, mine. Kraska? Podyubka. Podyubka. Podyubka deydi. Lyukler aman eken. Motorı? Sons Rambler. Metan gazı bar. Jıynaldı ǵoy, ya, motor? Probeg isley me eken? Probeg isleydi ǵoy, ya? Isleydi ǵoy. Neshe boldı? 400-dey boldı. 400-dey. Longeron? Longeronlar áne. Germetiginen. Germetiginen tur ma? Akkumulyator novıy. Akkumulyator novıy deydi. Xodovoylar bári saz, ya? Amortizator isleydi bári. Salon jaǵdayı jaqsı eken, mine. Kóre beresizler. Nexia 1 izlep júrgenler bolsa, xabarlasamız. Страшный удар joq ǵoy, ya? Главное. Bitetin jeri qansha aytamız endi bunı? Bitetin naq bolsa, 47-ler bolsa beremen. 47 bolsa beremiz. Odan túspeymiz ba? Ya, ya. Dogovor bola ma? Dogovor 15 penen. Dogovor 15 penen. Ar jaǵı neshe qaladı? 3 jıl 2-den tóley beredi. 3 jıl 2-den tóley beredi. Basqa? Bólip tólew qarasamız ba? 1-2 ay? Bir ay bolsa qarasamız. Bir ay bolsa qarasamız deydi. Jetpegende qarasaman deydi. 47 bolsa pitedi deydi. Qayerdiń mashina? Xojeli. Xojeliniń mashina. Farlar salındı ma dedim, ya? Farlar novıy. Farlar novıy deydi. Chexol. Telefon nomer aytayıq, aja. 90-lıq. 90-lıq. 421. 421. 20 22. 20 22. Qayerdiki mashina? Xojeli. Xojeli mashina. Al, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan Respublikası xalqı. Bizlerde Tashkent Motors dileriniń Nókis filialı ashılǵan. Házirgi waqıtta bizlerde tayın turǵan, usımannan alıp shıǵıp ketetin mashinalardıń biri Bau, Dongfeng, JAC M3, JAC M4, Foton yamasa JAC Sunray mashinalarımızdı usımannan alıp shıǵıp ketseńiz boladı. Bizde adres, buyaǵın túsindirip ótsek, Allayar Dosnazarov kóshesi, Kalinin kóshesi deymiz. Al buyaǵımız bolsa Shımbay chayxana kóshesi dep aytamız, ekewiniń kesilisken jeri, yaǵnıy aytqanda, ekinshi medshkola qarama-qarsı jerimiz. Arqayın kelip, sol marshruta menen kelip kórip ketseńiz boladı. Basqa da sorawlar bolsa, tómendegi nomerlerge xabarlassańız boladı. 2014, Nexia 2, probeg 182 mıń, kraska? Kraska pyatno. Pyatnolar bar. Motorı? Motor Sons gibrid. Sons gibrid. Prostoy, biraq. Prostoy, ya? Metan gazı bar. Jıynaldı ma motor? Ya, motor jıynalmadı. Jıynalmadı. Longeron bári saw. Bári saw. Bári saw. 70 aytıp otırman. 70 aytıp otırman deydi. Kelisip qaytıp beremen deydi. Rodnoy chexollardan mashın. Salonlar jaqsı jaǵdayda. Mine, prostoy polnıy. Xodovoylar bári saz ǵo. Bári zat saz. Qayerdiń mashina? Xojeli. Xojeliniń mashina. 70 million aytamız deydi. Kelisip beremen deydi. Usı nomerlerge baylanısıp xabarlasasız: 91-lik, 269 79 79. Qızıqqan bolsa, xabarlasa beresizler. 2015 jılı, mokroy asfalt, Nexia 2, motor? 1.5 gibrid. 1.5 gibrid. Kraska? Kraska, kapot penen krılo da bar. Kapot penen krılo da bar. Ne boldı eken mına jerge? Qırshılıp baslaptı ǵoy, ya? Jıynaldı ma eken motor? Neshe dedik probegin? 180. 180 probeg, metan gazı bar. Longeron? Longeron bári saz. Bári islep tur. May jemeydi. Ush sarǵayıptı ya mınaw. Xodovoy. Amortizator. Tórt ballon novıy. Metan júzlik pa? Tórt qapı shumka. Tórt qapı shumka deydi. Prostoy eken, ya? Rul gidravlika. Salon jaǵdayı ortasha. Qayerdiń mashina? Qońırattıń mashina. Qapıların maylap jiberiw kerek eken. Qansha aytamız endi bahasın? 70 pitetini? Kelisemiz. Kelisemiz. 60-lar bolıp qala ma? Kelisemiz. Kelisemiz ba? Variant? Naqqa Matiz. Qońırattıń mashını. Telefon nomer? 94. 94. 145. 145 15 24. Al, qızıqqan bolsa xabarlasamız. 16 Nexia 2-den kóremiz. Lyuks kondicioner, motor. Motor 1.6, lyuks kondicioner. Motor 1.6 de. Kraska joq. Kraska joq. Qaymaq súwretten. Artqı tonirovkalarǵa basılǵan eken mine aynalarına. Metan gazı bar. Bári bar. Motor jıynalmadı. Motor taza. Taza. Probeg neshe? 110 mıń júrip turıptı. 110 mıń júrip turıptı. Mına balalar sorap turıptı. Neshege sorap atır? 78-ge sorap atır. 78-ge sorap atır. 88 million aytılıp turıptı. 88 million aytılıp turǵan eken mine. Metan gazları bar. Shirik-pirik joq. Shirik-pirik joq, zapaskalar ornında. Neshe bolsa beremiz endi? 80-nen ótse beremiz. 80-nen ótse beremiz. Aldıların kórsin. Shımbaydıń mashina, ya? Ходовой bári saz. Ashılǵan joq. Mine. Kondicioner bári isleydi. Islep turıptı ǵoy. 80-nen ótse beremen deydi. 80 plyus ta. Telefon nomer? 90 592 67 68. Al, qızıqqan bolsa xabarlasamız. Jılı 2008, motor? Донс. Донс. Краска? Родной. Родной. Probeg isley me? Probeg neshe boldı? 280 mıń. Choxollar bar eken. Júzlik pa metan? 75-lik. Urılǵan, surılǵan joq. Joq. Tekserip kóre bersin ba? Полный. May jemeydi. Лонжерон. Islenbedi. Islenbedi. Metan gazı bar. Kondicioner bári isleydi. Neshe boldı bahası? 65 aytamız. 65 aytamız. Pitetini? Soray beredi. Soray beredi. 65 aytaman deydi. 55-lerge bolıp qala ma, 50-lerge ma? Neshe endi pitetin deydińiz? Soraydı. 65 deydi. Qayerdiń mashina? Taqatashtıń mashina. Telefon nomer? 91-den. 91-den. 381. 381. 85 87. 85 87. Al, qızıqqan bolsa xabarlasamız. 2008 Nexiyadan kóremiz mine. Probegi neshe? Islemeydi. Aylandı ma уже? Kraska уже sarǵayıp baslaptı, ya? Nexia 1. Motor? Motor ashılǵan shıǵar, aldın men ashqanım joq. Neshinshi xozyain? Men úshinshi xozyain. Úshinshi xozyain. May jemeydi? Iya, gaz, may jemeydi. Lonjeron? Bárin ashıp, almastırıp qoyǵan korobkalardı. Korobkaların полный almastırıp qoyıpsız. Lonjeron bári islendi ma? Men isletpedim, aldın isletken. Aldın isletken. Islendi ǵoy, ya? Главный. Главный islengen eken. Qansha aytamız naqqa bunı? 45 aytıp otırmız. 45 aytıp otırmız. Pitetini? Bir-eki aytamız, az-maz. Aytamız deydi. 40-lar bolıp qala ma? Oylanıp kóremiz endi. Oylanıp kóremiz. Telefon nomer? 99-dan. 99-dan. 506 33. 506. 33 06. 33 06. Qayerdiki? Shımbay. Shımbaydıń mashina. Al, qızıqqan bolsa xabarlasamız. 2020 Nexia 3-ten kóremiz. Mexanika, ekinshi poziciya. Probegi? 100 mıń. Probegi 100 mıń. Motorı? Motorı ne? Ashılǵan ba, ashılmaǵan ba deyjaqsań ba? He. Klapan ashılǵan bir ret. Klapan bir ret ashıldı. Neshe probegi? 100 mıń. 100 mıń dedik, ya? Metan gazı bar. Metan gazı bar. Kraska? Kraska joq. Kraska joq. Chexol, polikler bar mashinada. Стеклоподъёмник, hámmesi bar mashinada. Tórt esik shumka. Torpeda shumka. Úsh sloy ma? Úsh sloy, awa. Qansha aytamız naqqa bunı? 120. 120. Pitetini? Kelisip beremiz. Kelisip beremiz. Telefon nomer? 90-nan. 90-nan. 736. 736. 83 86. 83 86. Al, qızıqqan bolsa xabarlasamız. 2020 choka svet Nexia 3-ten kóremiz. Mexanika. Ekinshi poziciya bul, ya? Probegi qalay? 145 mıń. 145 mıń. Rodnoy chexollarda, kovrikler salınǵan, polik bar. Motor? Motor? Motor ashılǵan joq. Ashılǵan joq. Saz ǵoy, ya? Saz. Ashılmadı ma dedim, ya, házir. Metan gaz bar? Bar, bar. Metan gazı bar. 20 million menen atına minip ketedi. 20 million menen atına minip ketedi deydi. Ayına 3 million 100 den. 5 jıl. 5 jılǵa. Naqqa qansha boladı? Naqqa 117 million bolsa boladı. Naqqa 117 bolsa boladı. 2020, 120 aytıp otırmız. Kelisimli, ya? Awa, 117 bolsa naqqa beremiz. 117 bolsa naqqa beremiz. Telefon nomer? 91. 91. 374. 374. 44 46. Xatlasqan bolsa xabarlasamız. 2013 Nexia 2 Dons, ya? 1.6. 1.6 Dons. Probegi neshe? 310 mıń probeg. Aman mınaw? Aman kauchik deydi mine. Chexol, polik bári bar eken. Probegi neshe? 310 mıń. 310 mıń. Rodnoy qızıl ǵoy, ya? Rodnoy qızıl. Motor jıynaldı ma? Motor bir ret jıynaldı. Bir ret jıynaldı. Neshe dedik probegin? 310 mıń. 310 mıń. Lonjeron? Lonjeron isletildi. Lonjeron isletildi. Metan gazı bar. Konveyor qosıp beremiz. Konveyorın qosıp bere beremiz, ya? Qansha aytamız bahasın bunıń? 65 aytamız. 65 aytamız, qadıroyla bári saz, ya? Qadıroy saz. 65 aytaman deydi. Metan bar, júzlik, pitetini? Bir-eki som qaytıp beremiz. Bir-eki som qaytıp beremiz. Telefon nomer? 99. 99. 566. 566. 40 10. 40 10. Al, qızıqqan bolsa xabarlasamız. 2009, probegi? 400-den ótti. 400 mıńnan ótti. Motor? Motor 1.6. 1.6. Dons ǵoy, ya? Motor jıynalǵan eken. Lonjeron isletildi ǵoy, ya? Mine, chexol, polikler bar mashinada. Metan gaz bar, ya? Metan gaz bar. Qara svet rodnoy ma bul? Shirik predpsozlar isletildi. Isletildi. Polirovka. Trapka túspey me qolıńnan? Bahası qansha aytamız endi? 55 aytıp 55? Beremiz. Pitetini? Pitetini sol 50 ǵoy. 50. 50-diń buyaq-buyaǵı deydi mine. Kelisip beriledi, jiberiledi. Qay jerdiń mashina? Qońırattıń mashina. Tórt ballon taza. Tórt ballon taza. Telefon nomer? 15 bolsa sponsor bar. Dogovorda bolsa. Sponsor bolsa, kelisip bere beremiz, ya? 15 bolsa ma? Bar ma? Bar ma? 15 bolsa sponsor bar da. 15 bolsa sponsor bar eken. Naqqa 65 pa? Naqqa yaq, 55. Naqqa 55. Telefon nomer? Tak, 99. 99. 956. 956. 40 15. 40 15. Al, qızıqqan bolsa xabarlasamız. 8 Nexia 1-den kóremiz. Kraska eteginde, eki ma? Ekisinde bar deydi. Probeg istey me eken? Neshe? 280 mıń júrip tur. Motorı? 1.5 Dons. May jemey ma? Metan bar. Lonjeron? Isletip qoyıppız. Jıynaldı ǵoy, ya, motor? Jıynaldı motor deydi. Júzlik metan. Al, Nexia 1 izlep júrgenler bolsa xabarlasamız. Bahası 50, pitetini? Kelisip beremen. Kelisip beremen. Telefon nomer? 99. 99. 318. 318. 98 14. 98 14. Qayerdiń mashina? Qońırat. Qońırattıń mashina. Al, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız.